Rohingya mane hórkot óilde, hórkot ókkol. Hórkot ókkol. A for, i for, u for, e for, o for, nakhonna, hár bái, théla, thana, tossí. Endilla gorí aró fora zaibou. Noóile a for hoódde íbattú abas baáir óibo dé, a buli hoói. A, a. I for hoódde íbattú abas baáir óibo dé, i buli hoói. I, i. Inot thanibaró dorhár nái, ekdóm baittá gorí foribóu. A, i. U forottú abas óibo dé u, u. E forottú abas óibo dé e, e. O forottú abas óibo dé o, o. Nakhonnar abas óibo dé, nakhonna hoóde íba de asé, ekdóm gaa gaa ái nofaré. Ziín niki eçé dui kisímor asé, hodún hórkot, hórkotor mazé hodún hórkot asé, ar hodún alamot asé. Tóile hórkot asé dé fañssúa, alamot asé dé fañssúa. A for, i for, u for, e for, o for. E fañssúa óilde hórkot. Toi lamattú asé dé nakhonna, hár bái, théla, thana, tossí. Lamattú asé dé alamot. Tóile fañssúa alamot, fañssúa hórkot. Hórkot hoóde hín hár uggúa hórufor sáñte lagi aibóu. Alamot hoóde hín hórkotor sáñte aibóu. Alamot hoóde hín hórufor sáñte lagi nofaré. Alamot hoóde íba hámicá har fáñti táibou, hórkotor fáñti táibou. Uggúa hórufor mazé uggúa hórkot lagibóu. Hórkotor sáñte alamot uggúa yátuba duwá fáñti yó lagi faribóu. Toi añára iínoré keéngorí leikké híyan ekká gorí saiyúm. Foóila cúrur mazé a for. A foré lekíte endilla gorí lekíbou. A for. Baade asé dé i for. Endilla gorí di, tolottú endilla gorí dibou. I for baade u for. U fororé duwá gorí lekíbou ar ki. U for. U for baade o for. O fororé lekíte gorí loi zai, gorí aníbou. Ibá óilde o for. O for baade e for. E fororé dite mikkattú ikká, mane dendhekká thañi dibou. E for. Toi baade hár bái. Hár bái hoóde íba, ze honó fañssúa hórkot asé dé, hórkotor uottú gorí aré tulibóu. Mani, endilla gorí hár bái íbaré dibou. Hár bái hoóde íbar abas óibo dé, mani hár abasor nang gorí théla mari aré zedún hóru abas ókkol niyala forede asé, híinor mazé hár bái íba lagai dibou. Ar uggúa asé dé théla. Théla hoóde íba endilla gorí dibou, ze honó hotár de asé bicí théla mari hoó forede hodún baittá gorí abas di théla forede ziín asé híinoré théla íba lagai dibou. Toi hár bái théla baade thana. Thana hoóde íba endilla gorí dibou, ze honó hotár de asé lamba gorí hoó forer. Híinor mazé théla íba lagaibóu. Baade asé uggúa asé dé tossí. Tossí óilde Arbi mazé tossí zibá asé íbar dóilla. Toi íba yó ze honó hórufor de asé, hórufor abas uggúa dhabol gorí oré niyala forede óite gile, e tossí íbaré lagai diyóre leká zaibóu. Toi aijja eddúr, acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.